Ini contoh pemasangan outdoor yang menurut saya paling ideal. Karena apa? Dia outdoor ini terlindungi dari atap dari hujan ya, tapi masih ada sirkulasi. Terus kemudian sambungannya nampak, jadi memudahkan pengecekan. Ini mengecek kabel sini, kalau ada kebocoran di nebel itu masih bisa dibuka, kita bisa ngecek. Terus ini lalu lintas daripada udara keluar masuk ke sini. Tampilan media MSAF 05 JRN ya.